ici, tout droit. Papa, faut que t'arrêtes d'appeler n'importe quoi. Je vais le désosser et vendre des pièces. Ça va te payer le lycée. Faut qu'il y ait quoi de nourrir une famille là-dedans. Allez, mon vieux, c'est l'heure du jugement dernier. Cling, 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 cling. Qu'est-ce qu'on t'a fait à toi? Regarde, c'est pas de la scie ordinaire. Ça a rien d'un camion. Zouk, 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 zouk. Je crois qu'on a trouvé un Transformers. Papa! Je ne vous le demanderai qu'une fois. Où est Optimus Prime? Je veux pas les cow-boys avec des types du Texas. Tu cliques. Une nouvelle ère a commencé. L'âge des Transformers s'achève. Vous ne comprenez pas? On n'a plus besoin de vous. C'est terminé. Tiens. Fallait pas vous en prendre à ma famille. C'est pas vrai. Ah. S'il vous plaît.